Een Foarma wia opp de Stap. Un opp eemol finjt hee sienen Buda nich mea. Hee sieekjt aulawäajen un hee finjt dän unjen en een deepet Loch, en een Borm. Hee jeit no siene Nobasch un holt dee doa han un sajcht: "Halp mie dit Tia hia em Borm rut." Un see proowen un see schaufen un see rieten, oba daut schauft nich. Un opp eemol felt am bie un hee sajcht: "Dit es een oolet Tia. Dee jeit veleicht sowieso boolt doot. Well wie dän unjaschedden?" Un dan es et foadich. Hee es begroft. Un daut es waut see doonen. See holen eene Scheffel, schedden de Ieed opp, emma dolla, emma dolla. Dis Buda doa unjen, dee moakjt daut. De Ieed kjemt opp am räajen un hee woat woamäajlich unjajeschett. Un hee schricht un hee topt un hee prooft. Oba daut halpt nuscht, je mea Ieed kjemt bloos. Oba opp eemol moakjt hee, je dolla hee sikj scheddat, je dolla kjemt de Ieed unja de Feet. Un hee kjemt hecha un hecha un hecha. Un stoot sikj no däm, es soo väl Ieed en disem Borm, daut jlikjst de Ieed too. Un wan dise Mana opphieren met schefflen, seenen see bloos noch, woo daut Tia jlikj opp de Ieed rutjeit un wajchjeit un loos es von sien Trubbel. Best du een von de Menschen, waut sikj eenjemol soo feelt, daut rom am, daut Läwen aun sikj, de Menschen rom am, schedden Ieed, schedden Trubbels un proowen dän unja to schedden? Dan doo daut soo aus dis Buda daut deed. Filippa Kapitel 4, Varsch 6 sajcht: "Doo aul diene Sorjen, aul diene Trubbels no Gott brinjen, em Jebäd, em Prachren un em Dankscheen sajen." Välmols sent wie jeneicht, selfst sitten un bejaumren ons. Bejaumren, woo schlajcht de Menschen to mie sent, roaren, woo domm aule to mie sent, un woo schlajcht Jlekj ekj hab, un woo aules jäajen mie em Läwen jeit. Lot mie die sajen, hia opp met daut. Doo daut, soo aus dis Buda daut deed. Schedda die de Dinja auf. Brinj Gott dee, Gott woat sikj weeten met dee, un du wacht bloos, bat de Trubbel jeleest es. Gott well de Dinja fa die doonen, oba du motst dee loosloten. Du motst dee von dien Rigjen aufscheddren un du motst dee nich emma fausthoolen. Soo, wie haben jelieet, onse Trubbels hinjen to loten, loos to loten, Gott dee to brinjen un nich sitten un ons selfst bejaumren, daut daut Läwen jemols woat bäta woaren. Daut woat nich. Buta wie lieren, Gott de Trubbels to brinjen. Mucht Gott ons halpen. Gottes Säajen.